Minu jaoks on nüüd või seekord päris uus kogemus rääkida läbi veebiäpiningust, et ma olen aastaid rääkinud niimoodi, et ma inimesi näen, aga niimoodi veebivahendusel on tõesti nüüd esimene kord. Aga selle eest üsna huvitav. Et küll on natuke selline tunne, et ise endaga räägid, aga õnneks siin chatist te toetate ka kenasti. Et tänase webinari teema on meil tegelikult eetvinningu aasta 2014 ja nagu ma näen või aru saan, et siin on üks jagu inimesi, kes on eetvinninguga väga tuttavad, aga on vist ka neid, kelle jaoks eetvinning on midagi uut. Kas ma saan õigesti aru? Väga tore. Väga tore, siis on põhjust peatuda natukene ka üldisematel asjadel. Ja kui me siis sellest alustamegi ennem, kui me läheme päris selle 2014. aasta tegemiste juurde. Et kõigepealt, kui eetvinningust üldse rääkida, et siis tuleks ära mainida selline veebiaadress või portaal www.eetvinning.net. Ja mida te praegu ka siis sama ekraanidel näete ja kui on võimalik, siis võite ka võibolla kohe brauserisse sisse lüüa. Ja juhul, kui te ei ole eetvinningusse registreerunud, et siis paremal pool see suur oranž nupp registreeru, et tegelikult siis seal, kui te klõpsate ja oma profiili andmed täidate, et pärast seda siis te oletegi ühe suure Euroopa õpetajate kogukonna liige, et registreerumine on tegelikult küll kahe sammuline, et kõigepealt täitate lühikese ankeedi ja siis tuleb teie meilile kiri, kus siis saate linki ja siis lõpetate oma registreeringu, aga nii või teisiti ei tohiks see rohkem aega võtta kui 10 minutit. Aga asja on seda väärt, sellepärast, et pärast seda on teil võimalus suhelda pea kahe ja rohkem kui 200 000 Euroopa õpetajaga. Noh, loodetavasti päris nii paljudega te suhtlema ei pea ja suhtlema ei hakka. Küll teil on aga võimalus siis leida endale sealt selline head mõttekaaslased, head kolleegid üle Euroopa, kellega koostööd teha. Ja kui twinningust veel mõne sõnaga rääkida, et siis ta ei ole ainult ka selline kontaktide vahendamise võrgustik, vaid tegu on natukene laiema asjaga, et õpetajad saavad teedvinningu vahendusel osaleda mitmesugustel täiendõppeüritustel, lisaks sellele, et üksteiselt õppida, võrgustiku põhiselt õppida. Ja võibolla, mis eetvinningu jaoks siis tegelikult kõige tähtsam on või see väljund on, et õpetajad koos oma õpilastega saavad osaleda veebipõhistes rahvusvahelisteks projektides. Kui võibolla just sellist projekti tegemise soovi praegusel hetkel ei ole, aga samas selline huvi on e-õppe ja uute metoodikate vastu, et siis tegelikult tasub ikkagi eetvinningusse registreerida ja vaadata, mis seal portaalis toimub, missuguseid projekte läbi viiakse ja missugused ideed seal liiguvad, et üsna head ja uued õpetamisvõtted ja see, kuidas tehnoloogiat kasutada õpetamisel, et see nagu twinningu kaudu väga, väga selline informatsioon väga hästi levib ja sellised head ideed kerkivad seal üles, et nii foorumit lugedes kui ka siis tehtud projekte vaadates. Siis nüüd juba natukene sellest eetvinningu aastast 2014, et siin te näete Erasmus Plus programmi logo ja eetvinningu logo kõrvuti, et kui varasematel aastatel eetvinning kuulus lifelong learning programmi koosseisu ja me just kui vaatasime teda eraldi Comeniuse projektidest,
kuigi noh, niimoodi laiemalt ka e-twinning oli osa Comeniusest, siis nüüd alates 2014. aastast, kui käivitus Erasmus Plus programm, siis e-twinning on sellega väga tihedalt seotud. Ühest küljest on selle taga see, et e-twinning on osutunud üsna populaarseks Euroopas, et õpetajad tegelikult suhtlevad e-twinningu kaudu üksteisega. Ja e-twinning toimib nagu üks tavapärane suhtlusvõrgustik, aga siis võib-olla selle rõhuga, et on siis õpetajatele suunatud, õpetajate omab selline professionaalne suhtlusvõrgustik, et e-twinningusse teised ei ole oodatud, ainult õpetajad. Ja seetõttu siis just tänu sellele e-twinningu elujõulisusele on ta ka nüüd nagu Erasmus Plusi programmis selliseks õpetajatele toeks just suhtlemisel ja infovahendamisel. Et Erasmus Plus tegelikult e-twinningule seab üsna suure väljakutse, et nii portaal kui ka tegevused e-twinningus peavad nüüd lähiaastatel muutuma. Et kui me mõtleme e-twinningu peale või lihtsalt väike võrdlus e-twinningu ja Erasmus Plusi vahel on see, et e-twinning lähtub üksikisikust ehk siis õpetajast, et kes siis portaali registreerub ja kes siis seal suhtleb, siis Erasmus Plus suuresti on üles ehitatud selle peale, et koolil peab olema oma Euroopa plaan, mille järgi siis, või strateegiline plaan, mille järgi siis õpetajaid koolitatakse, mille järgi tehakse rahvusvahelist koostööd ja selle Euroopa plaani eest siis vastutab koolijuht, ehk siis Erasmus Plusis suhtlevad rohkem koolid koolidega ja e-twinningus siis õpetajad õpetajatega. Kuidas see tulevikus laheneb? Kuidas, mis uued funksionaalsused e-twinningu portaali juurde tulevad, et siis tegelikult elu näitab. Aga nüüd praegu, et mis on e-twinninguga ja Erasmus Plusiga väga tihedalt seotud, on esitekski Activity One, ehk siis see õpirände või mobiilsusega seotud osa, kus siis Erasmus Plusi vahendusel on võimalus siis õpetajatel kas õpetada partnerkoolides, siis osaleda täiendkoolitustel või siis olla ka töövarjuks, et siis e-twinningu kaudu põhimõtteliselt saaks siis leida õpetajaid ja koole, et kuhu minna. Et üks üsna suur probleem on, mis puudutab täienduskoolituskursusi, on see, et ära kaob tavapärane kursuste andmebaas, mis nendel, kes siis Comeniuse mobiilsuse kaudu käisid täiendkursustustel, et seda enam ei ole. Kahjuks seda praegusel hetkel ei paku ka e-twinning, aga võimalik siis, et mõne aja pärast mingi kursuste andmebaas kuhugi tekib. Ja muidugi teine koht siis, millega e-twinning ja Erasmus Plus väga tihedalt on seotud, puudutab Activity 2 ja see on siis kõik, mis puudutab koostööprojekte. Ja tegelikult just neid, mis siis on nagu sektoripõhised, ehk siis koolid koolile. Ja sealt siis e-twinning peaks pakkuma tuge just nagu partnerite otsingul, aga ka siis projektide läbi viimisel, et pakkuda siis sobivat tarkvara ja sobivaid vahendusi. Siis veel, et kuidas see e-twinning ja Erasmus Plus, et kuidas veel nende vahel seoseid näha, et üks asi, mille ma välja tooksin, on see, et kui kool saab raha taotleda võib-olla aastas ühele projektile või siis võib-olla kahe aasta jooksul ühele projektile, mida siis rahastatakse Erasmus
plussi kaudu, et siis kui tahta, et selline projektõppe ja uurimuslik õppe oleks edukas ja et ta koolis hästi koolis selles valdkonnas hästi läheks, et siis tegelikult peaks olema üks koolikultuuri igapäevane osa. Ja võt, siin on nüüd ka see koht, kus siis e-twinningut saab hästi ära kasutada ja teha e-twinningu projekte ja viia läbi projektõppet just nimelt rahvusvahelist projektõppet ja kus siis nagu õpilastel tekib harjumus see niimoodi õppida ja ka suvelda teiste noortega väljaspool oma kooli ja väljaspool oma riiki. Ja teine asi, kus e-twinningut saab väga edukalt ka ära kasutada, on just nimelt see partnerite otsing, et hea partner on iga projektide edu võti. Ja kuidas sa ikka oma partnerit muud moodi tundma õpid, kui koostööd tehes, et siis just nimelt tehes neid väikseid, või isegi mitte väikseid, aga ma ütleks, et võibolla lühiajalisemaid e-twinningu projekte, koos töötades, koos planeerides, ideid ja mõtteid jagades, et siis tegelikult arenebki võibolla sellest välja selline hea partnerlussuhe, head ideed ja sellega, millega te näiteks alustate e-twinningus, et te võite julgelt siis edasi minna Erasmus Plus projektiks või taotleda sellele projektile rahastust, et ega tegelikult oluline ongi hea partner ja hea idee ja siis tuleb see ellu viia. Ja mis ma veel võibolla ütleks, et võibolla rohkem isegi kui varasematel aastatel e-twinning on juba hakanud koostööd tegema ja kavatseb veel jätkata seda koostööd Eestis Archimedese sihtasutusega ja kes siis koordineerivad siis Erasmus Plus tegevusi ka üldhariduskoolidele. Nii et üks asi, mida me oleme veel lisaks näiteks infoseminaaridele, mida me siis korraldasime jaanuarikuus ja võibolla ehk nii mõnegagi teist seal kohtusime, et plaanime veel luua sellise juhendmaterjali, projektide juhendmaterjali õpetajatele, et oleks kohe käepärast võtta, et kuidas projektõpet läbi viia, missuguseid vahendeid selleks kasutada, mida pakub e-twinning, kuidas taotleda rahastust, kuidas esitleda projekti tulemusi, nii et see on meie üks ühine koostöö mõte ja ma loodan, et kõik läheb sellega kenasti ja selline tore ühendmaterjal siis järgmise või selle aasta lõpuks sünnib. Nii. Siin nüüd need, kes on uued, et rääkisin pikalt sellest partneri otsingust, et siin tegelikult nüüd sellest e-twinningu kõhust või kui te olete juba registreerinud ja jõudnud sinna desktopile õpetaja töölauale, et siin üks pilt, et kuidas on võimalik siis partnereid otsida ja millele ma tähelepanu siin juhiks on siis paremal pool on e-twinningu foorumid ja mille kaudu siis saab oma headest ideedest teistele õpetajatele teada anda ja teiste häid ideid lugeda ja nendele vastata ja siit saate ka vaadata kohe, et kui teid huvitavad tegelikult ainult veebipõhiselt rahvusvahelised projektid, et siis tasub surfata seal e-twinningu foorumis. Kui te konkreetselt otsite Erasmus Plus projekti jaoks partnerid, siis selleks on ka eraldi foorum, nii et seal siis saab postitada oma sõnumeid ja otsida partnerid. Siis üks asi veel etteruttavalt, et seal paremal pool on e-twinning plus foorumid. Et vaadake praegu seda ka, et me tuleme selle webinari lõpus korraks e-twinning plus osa juurde tagasi, aga e-twinning plus siis tegelikult hõlmab maid, mis ei kuulu Euroopa Liit, aga kellega või kus pärit õpetajatega on siis võimalik ka rahvusvahelist projektitööd teha. Siis mõne sõnaga veel, et mis e-twinningu koostööprojekt on, et peab olema vähemalt kahest eri riigist pärit õpetaja ja kes siis omavahel projekti loovad. Kahjuks ühest riigist õpetajad ei saa projekti luua, et mõnes mõttes on see siin Eestis meil natuke nurinat kaasa toonud, et meie õpetajad on tegelikult väga valmis sellist projektitööd tegema, aga jah, e-twinning kahjuks ei luba seda teha kahel Eesti õpetajal omavahel, vaid ikka tuleb siis mõni soomlane või lätlane või kedagi
kolmandaks juurde võtta. Aga pärast seda, kui see projekt on loodud, et jah, et siis saate kohe kõik oma kooliõpetajad ka juurde lisada. Kõik see, mis teil seal projektis sünnib, on vastavalt projektipartnerite kokkuleppele. Et tegelikult seda projekti sisu selles mõttes keegi ei kontrolli, et tuleks ütlema, et mulle tundub, et see ei vasta õppekavale või mulle tundub, et sa võiks seda teistmoodi teha. Et õpetaja saab ellu viia täpselt või õpetajad seda, mida nad heaks arvavad ja tunnevad, et need õpilastele on kasulik. Küll aga siis ennem selle projekti kinnitamist peavad kõik igast riigist siis rahvuslikud kasutajatoed olema veendunud, et see partner, kes siis meie maalt ehk Eestis siis seda projekti sõlmib, et ta on tõepoolest õpetaja ja et meil on selline kool olemas ja tõenäoliselt selline õpetaja olemas ja samalt ajal teiselt poolt siis antakse ka teile kindlus, et noh, näiteks Hispaanias on siis tõesti olemas selline kooli õpetaja, et kui te siis oma õpilastega tegelikult ju lähete sinna suurtesse interneti avarustesse tööle, et olete oma partneris kindel. Siis noh, loomulikult Edwiningu projekt on rahvusvaheline, enamasti on ta ka veebipõhine. Kuigi nüüd ma usun, et paljud teist, kes Edwininguga lähemalt on juba tuttavad, et võivad ka kommenteerida, et see veebipõhisus aegajalt kipub juba ära kaduma just nagu heas mõttes, et kui õpetajad üldiselt tahavad anda lastele seda kogemust, mida nad võib-olla nii väga igapäeva elust ei saa, et siis nüüd meie lapsed näiteks väga sageli ei saa enam kirju või postkaarte, et siis on Edwiningus hakanud levima sellised projektid, et õpilased siis kas vahetavad postkaarte kirju tavalise posti teel, aga noh, partnerid siis õpetajad otsivad veebi kaudu või Edwiningu portaalist, aga noh, kindlasti on neid forme ka veel teissuguseid, et äkki lisaks kirjadele või kaartidele veel midagi muud. Aga jah, et selles mõttes loomingulisusele annab Edwining palju üsna suure vabaduse. Mis Edwininguga veel kaasas käib, et kõik, kes aruandeid ei armasta, et siis on see ka teie jaoks õige koht, et kui ei ole raha kaasas, siis ei ole ka, ei nõuta ka teie käest aruandeid. Ja üks hea Edwiningu projekt pigem võiks olla nii õpetaja kui õpilaste jaoks lühiajaline kui väga pikk ja pigem sellise lihtsama sisuga või selles mõttes, et üks-kaks tegevust, aga loomulikult, kui on nagu hea koostöö, on väga hea mõte, lapsed tulevad hästi kaasa, et siis võib kavandada ka pikemaid projekte. Nüüd, kui te tunnete, et Edwining on täiesti huvitav asi ja et kuidas sellega edasi võiks liikuda, et siis tegelikult mina soovitan oma koolis natukene ringi vaadata ja leida veel enda kõrval üks teine krapsakas õpetaja, et mitte teha seda üksi, otsida kolleegide käest tuge, et kindlasti haarata kaasa keeleõpetaja, küsida äkki on bioloogiaõpetajal või füüsikaõpetajal midagi lisada või matemaatikaõpetajal, siis siduda kogu kõik need projekti tegevused õppekavaga, et te ei teeks ekstra tööd, siis mõistlik on teha projekti kohta üks selline hea plaan ja jagada seda siis oma Euroopa kolleegidega. Just enne Edwiningu portaalis ringi surfates leidsin, et seal oli avalikustatud selline Euroopa koolide ajakava või millal siis koolid töötavad, et siis tegelikult võib isegi seda vaadata, et teie töö nagu ajaliselt ka sünkroonne oleks. Ja alustada lihtsamast, mitte karta tehnoloogiat ja jumala pärast siis mitte karta võõrkeeles suhelda, et tegelikult vähemalt need kahte viimast asja, nii tehnoloogia kasutamist kui võõrkeeles suhtlemist, et seda me ikkagi õpime ainult läbi millegi tegemise, ehk siis läbi suhtlemise ja ehk siis läbi kasutamise.
Kuigi see võib, ma ütlen ausalt, päris hirmus olla, et ma nüüd siin seda oma arvutit vaadates ja noh, minu jaoks tegelikult täiesti uus kogemus on see webinar, et nõuab pisut eneseületamist küll. Siis võib-olla veel lõpetuseks, et mida Edwinning annab, et kindlasti kontaktid kolleegidega ja see võrgustiku põhine õppimine, ehk siis selle sama tunde võib-olla, mida te nagu ise endast rääkides oma sõpradega suheldes Facebookist kogete, et siis Edwinning annab selle sama tunde teile tegelikult nagu tööalaselt ja professionaalselt, et aegajalt ja ka oma Euroopa kolleegidega rääkides, et kui me oleme mõelnud, et millest see Edwinningu selline edu seisneb, et noh, me paraku peame tunnistama, et võib-olla need tõesti ei ole kõige paremad tehnoloogiavahendid või kõige paremad tööriistad portaalis, aga see on just nimelt see võimalus üksteisega suhelda, üksteiselt võrgustikupõhiselt õppida, see võrdlusvõimalus, mis tekib oma koolidega või Euroopa koolidega ja mis tegelikult on hästi tore, mille me tahaks siin, ma kohe ei saa jätta rääkimata, et kui Edwinningu algusaastatel oli nii, et Läti poole tegelikult Eesti õpetajad üldse ei tahtnud vaadata ja see maa ei tundunud üldse huvitav, et siis tegelikult Edwinning on nüüd natukene Eesti ja Läti õpetajaid oma vahel ühendanud ja üha rohkem hakkab mulle tunduma, et kui on võimalus valida eri partnerite vahel, et siis väga sageli just eelistavad Eesti õpetajad Läti õpetajad, sest me oleme väga sarnased, meil on ühesugune koolikultuur ja minu mõelest on see tegelikult ainult tore, et me oma lähemaid naabreid niimoodi tundma õppime. Ja võib-olla veel, et lõpetuseks, et nagu õpetajatelt saadud tagasi side põhjal, et miks nad Edwinningut teevad, või mulle vähemalt tundub, et kõige olulisem osa selles on just, et õpilastel on motivatsioon õppida, motivatsioon midagi teistmoodi teha ja tegelikult tänu sellele just, et õpilased hästi kaasa tulevad, õpetajad selle suure vaeva kõik ette võtavadki ja sellist projektitööd koolis veavad. Kui nüüd Edwinningu kohta on küsimusi, et siis üldiselt küsimusi, et siis vastaks meeleldi ja ma ei teagi, kuidas ma siis nüüd seda teen, et kui keegi tahab küsida, et siis võib käega märku anda või siis chatis ka küsida. Vähemalt praegu mina sellega hakkama ei saa, et ma eks nüüd näeks, et kas keegi annab käega märku. Ingrid küsib, et kas projekti saab kasutada ka Twinningu väliseid koole, et näiteks Jaapanist, et Ingridiga on nüüd muidugi seotud üks vana nali ja ma pean selle siin kohal ära rääkima, et Ingrid on ainuke Eesti õpetaja, kellele siis ei ole Edwinningu keskne kasutaja tugi usaldanud Twinspace'i kasutamist. Ja vaata, tema nüüd tõesti ei saa Edwinningu väliseid koole kaasata, näiteks Jaapanis, sest temal ei ole Twinspace'i, aga kõik teised õpetajad, kellele portaal siis Twinspace'i kasutamist võimaldab, et sinna te saate jah lisada kõiki või ka teistest riikidest õpetajaid ja saate ka teistest riikidest õpilasi või üleüldse külalisi. Aga jah, kahjuks Ingridi Twinspace'iga on selline lugu, et mingi tehniline apps on seal sees ja ära seda millegi pärast ei parandata. Nii. Käsitöö õpetajatel on tegelikult kasutamisvõimalust väga-väga palju.
Ja siin juba mul kolleegid ka vastavad, et käsides on mõtet teha näitust ja vahetada igasuguseid kavandeid, ühed loovad, teised siis teevad, vaatavad, mis välja tuleb. Nii et neid projekte on päris palju ja väljund on jah, et kas siis on mingisugune veebipõhine näitus või kas mingis videokonverentsi teel näitate, mis on valminud või mingeid töövõtteid õpetate, aga siin nüüd kohe on näha ka chatis, et väga palju häid ideid tuli juba selle lühikese aja jooksul, aga seal ringi surfates siis kindlasti leiate veel ideid ja kui leiate, pange oma hea mõte kirja või leiate mõne hea partneri, siis arutades koos tuleb kindlasti veel häid mõtteid. Nii, aga mina lähen nüüd oma selle esitluse kehtasi ja siin kõrval vestluses saab veel küsimusi küsida ja loodetavasti siis kolleegid aitavad sellele vastata ka. Aga mida siis toob aasta 2014 meile, et kõigepealt esimesed asjad, millest ma räägiks, on desktop ja TwinSpace. Desktop on siis see õpetajate töölaud ja TwinSpace on siis see koht, kus saab seda projektitööd läbi viia. Ja nagu ikka, vähemalt iga 3 aasta tagant e-twinningus leitakse, et nii, nüüd need vanad tööriistad ei kõlba enam kuhugi, on vaja uusi. Ja võib-olla kõige rohkem rahulolematust on tekitanud TwinSpace ja on ka tunne, et võib-olla sellele uue programmi nõudmistele ta enam nii hästi ei vasta, et siis on asutud hoolega siis TwinSpace arendama ja loodetavasti siis peaksid tulema paremad võimalused koostööks ja ka selgem infovahetus projekti partnerite vahel ja ka tööriistate kasutus peaks tulema lihtsam. Desktopi ootavad ka uuendused, et peaks ka sinna tulema rohkem võimalusi jagada informatsiooni, ise endast rääkida, suhelda rohkem reaalajas, nii et tõenäoliselt aastal 2015 siis meid ootab siis uus e-twinningu platform ja mis siis peaks meile üsna palju sellist avastamisrõõmu ja ma loodan, et ainult häid üllatusi pakkuma. Aga miks ma sellest räägin, et kindlasti sellel arendusperioodi jooksul küsitakse õpetajate, kes päris palju tagasi sidet, et kui te e-twinningu portaalis siis mõnele sellisele üleskutsele komistate, et siis kindlasti antke ka oma panuse, öelge, mis te sellest asjast arvate ja mis moodi ta teie jaoks oleks võib-olla kõige toredam ja kasutamisvalmis. Ja et see on just see aasta ja see aeg, kus sellest tasub rääkida, et kui küsitakse, et siis vastake julgelt. Siis keda me ootame e-twinningus osalema, et alati me ootame ja aastaid oleme oodanud, et kõik üldhariduskoolide õpetajad e-twinningu programmis osaleksid. Eelmisel aastal me seadsime endale sihtgrupiks, et lasteaiaõpetajad võiks osaleda. Hakkasime korraldama lasteaiaõpetajatele koolitusi, aga pean ütlema, et tegelikult need koolitused või lasteaiaõpetajate tulek e-twinningusse ületas kõiki meie ootusi, et lasteaiaõpetajad võtsid e-twinningu äärmiselt hästi vastu ja mida me enda jaoks avastasime oli see, et selline projektitöö ja ka selline tehnoloogia kasutamine on meie lasteaedadele päris loomulik ja omane. Ja need ideed, mis lasteaiaõpetajad koolitustel välja pakkusid ja need, kuidas mis neid esitlesid ja missuguseid tehnoloogia vahendid nad kasutasid, et see kõik oli väga super. Ja muidugi veel kõrvalt vaadates mulle tundus, et kuna lasteaias ju tegelikult ongi see ainete integratsioon ja projektõppe nagu väga loomulik ja igapäeva õppetöö hea või loomulik osa, et siis tõenäoliselt oli see põhjus. Siis nüüd sellel aastal on meil uus väljakutse, et me väga tahaks
et kutsekoolide õpetajad senisest rohkem Edviniguga kaasa tuleks, et me näeme, et siin on tegelikult väga suur potentsiaal ja et kutseõpetuses noored inimesed saaksid oma vahel tuttavaks, saaksid koostööd teha üksteiselt õppida, et siin oleks Twinningul väga palju anda, et kui ma juba, noh, või kui me näiteks ette kujutame, et Eesti noored kokkad õpivad koos Itaalia noorte kokkadega, et noh, sellest ju peab tulema üks hea toit lõpuks. Et selles mõttes kõik kutsekoolide õpetajad, ma loodan, et täna on neid kaasi, et palun, vastuge julgelt ligi, uurige Edviningut, otsige endale partnereid ja ma tõesti luban teile, et kui ühel päeval kõik hästi õnnestub ja hea partner on leitud, et siis see annab teile endale, teie õpilastele, teie koolile kindlasti väga palju juurde just sellises rahvusvahelises koostöös või kui teil juba on väga head partnerid olemas või juba teete koostööd, et siis liigutage see oma tegevus Edviningusse ka ja oleks väga-väga tore, kui siis 2014. Aastal meil sünniks vähemalt 2-3 väga sellist head ja toredat projekti just kutseõpetuse valdkonnast ja ootame nii üldainete õpetajaid kui kutseõpetajaid. Nii et ma loodan, et tänas on siin ka mõni kutsekoolist kuulaja. Siis nüüd veel sellest aastast rääkides, et mida me oleme ka võtnud üheks eesmärgiks on, et kui on head asjad, et siis sellest tuleb rääkida. Et eelmise aasta lõpul meil valmis kogumik, et 5 lugu Edviningust, et selle koostas Madli Leikop ja ta ilmus novembrikuus ja praegu mulle küll meenub, et see meil veel veebis väljas ei ole, aga iga hetk paneme ja oma koolitustel jagame, kes tahaks sellist trükkist saada, et siis võib ka julgelt mulle meilida ja paneme teile. Aga veel, et kui teil on head projektid, et siis kindlasti andke nendest märku, ja head projektitööd on valmis kajastama koolielu ja samas ka tegelikult õpetajate leht väga sageli küsib, et kui on head näited, head projektid just nagu selles mõttes, et õpetada või rääkida sellistest metoodilistest võtetest, et mida õpetajad kasutavad ja kuidas nad projektõppes seda kasutavad, et siis kõik sellised, teated sellised, see hea töökoht on väga teretulnud ja võite ka meilida või Facebooki teel või üks puha, kuidas teile just sobib, tundub siis mulle sellest märku anda. Üks asi, mille ma nüüd unustasin siia panemata, link mul juba tuleb meelde, on siin lihtsalt link, aga nüüd see jääbki kõigile ülesandeks Edviningu portaalist üles otsida või võibolla keegi juba otsib ja panebki sinna vestluse reale. Et Edviningus on traditsioon anda välja sellist üle-euroopalist väljaannet igal aastal ja võibolla nii mõnegi teie kätte on siis juhtunud selline trükis või Edviningu raamat, et igal aastal on erinevad teemad, et aasta tagasi näiteks oli Edviningu kokaraamat ja siis on reisiraamat ja nii edasi. Siis nüüd veebruaris 2014 tuli uus väljaanne ja näete, nüüd 2014. Aastal me oleme jõudnud siis Edviningus nii kaugel, et me enam ei trükki raamatud, vaid me teeme sellised veebipõhised ja interaktiivsed raamatud. Nii et kes praegu selle linki üles leiab, et siis jagage teistega ka, aga on päris huvitav lugemine ja vaatamine, nii et tegelikult Edvining nüüd siis trükikunstist eemaldub ja hakkab siis oma neid väljaandeid jagama ka veebivahendusel. Siis kui rääkida Edviningu üritustest, et 2014. Aastal me traditsiooniliselt korraldame siis meie kahepäevaseid koolitusi ja praegu näeb kalender välja selline,
et nüüd selle kuu lõpus toimub algajate koolitus ja sinna me ootame siis kõiki õpetajaid, kellel on Edviningu vastu huvi, et võite tulla üksi, võite tulla koos kolleegiga ja näitame siis Edviningu portaali, selle kasutamist, räägime projektõppest, näitame tööriistu, mis sobivad siis projektides kasutamiseks, aitame koostada esimest projekti plaani ja nii edasi ja et see koolitus siis toimub ja nagu üldse Edviningu koolitus, et tegelikult mida me õpetajatele korraldame, et toimuvad siis reedel ja laupäeval, et kahjuks meie õpetajad muul ajal koolituma ei taha hästi tulla, et tundide aega keegi loovutada ei taha. Ja siis koolimeeskondade koolitus toimub 4. ja 5. aprillil ja seekord oleme siis toimumiskohaks valinud Viljandi. Et sinna siis ootame koolimeeskondi ja sellel koolitusel on siis rohkem rõhk siis ainete integratsioonil ja koolimeeskonda siis võiks kuuluda kas siis aineõpetajad, haridustehnoloog, infojuht, õppealajuhataja ja võtta koolimeeskondade koolituselt lahkudes siis koolimeeskonnal peaks küll olema tekkinud selline kindel kava ja plaan, et missugusele projektile nad partnerit otsima hakkavad ja missugus projekti nad siis oma koolis läbi viima hakkavad. Kui nendele koolituste vastu on huvi, et siis kindlasti registreerimislingid on juba väljas ja tasuks registreeruda, et algajate koolitusel on kohad täis saamas, koolimeeskondade koolitusel veel on kohti. Siis mis puudutab lasteaiaõpetajate koolitust, et siis on ka tegelikult algajate koolitus, aga rõhku paneme just sellisele alusharidusele ja sinna me siis ootame tõesti ainult lasteaiaõpetajaid. Ja kuna lasteaiaõpetajad käivad ka teistel päevadel kui reede ja laupäev koolitusel, et siis kui ma nüüd õigesti väletan, siis see oli vist esmaspäev ja teisi. Siis traditsiooniliselt toimub meil Edviningu suvekool, traditsiooniliselt toimub ta Pärnus ja sinna me ootame kõiki nii-öelda edasi jõudnud Edvinijaid, ehk siis neid, kellel on oma projekt. Ja need koolitused on võib-olla isegi koolitus on tema kohta nagu palju öelda, et nad on pigem seminarid, üksteisega kogemuste jagamise kohad, sellise hea starti andmine kooliaastale, et sinna olete ka kõik oodatud. Ja septembris 2014 tuleb uus koolituskalender ja kindlasti me kordame siis algajate koolitust ja kindlasti me tahame teha ka kutse õpetajatele veel eraldi koolituse, nii et ka sellise kahepäevase, et see siis peaks tulema ka septembrikuus. Siis veel üks koolitus, mis meil plaanis on sügisel 2014 on koolielus Edviningu e-kursus ja mis siis keskendub rohkem sellele, et kuidas Edviningus kasutada või kuidas neid Edviningu tööriistu kasutada. Ja noh, muidugi tore on see selgeks õppida 2014, et kuidas siis nagu neid vanemaid tööriistu kasutada, kui 2015 tulevad juba uued, aga siis vähemalt noh, saab ühe asja selgeks ja saab asuda järgmine aasta uute kallale. Siis neid samu webinare jätkame ja plaanis on siis veel 4 Edviningu webinari ja 5. märtsil siis Varje Tipp tutvustab Edviningu võimalusi kutsekoolis, 28. märtsil Edviningu projekte lasteaias ja neist räägib Mari Tõnisson. 22. aprilliks peaksid olema selgunud kõik Euroopa Edviningu peahauina parimad projektid ja Meeri Silt, kes on siis meil projektide žüriis, annab neist teile ülevaate, et mida siis Euroopa parimatelt õppida on ja siis Edviningu webinaride sarja lõpetab 7. mail Ingrid Maadvere, kes räägib siis refleksioonist, ehk siis kuidas reflekteerida siis projektitööd, kuidas kõik see kokku võtta, mida siis aasta jooksul teinud olete.
Siis Edwinning jätkab oma õppimisüritustega. Nüüd on ka ilmunud Edwiningu õppimisürituste plaan. Ja siin siis teile nagu maitse tekitamiseks, et panin mõned kirja. Ja et registreerimine on avatud sellel Communication in Edwining, et sinna saab kuni tänaseni registreerida ja nii edasi. Et see nimekiri on päris pikk, mille vahel on teil võimalik valida, kes oskab türgi keelt, leiab isegi ühe türgikeelse õppimisürituse sealt. Aga kindlasti soovitan osaleda ja kui osalete, siis antke ka tagasisidet, et kuidas läks ja mida uut õppisite ja soovitage ka kolleegidele. Ja muide, kes otsivad partnereid ja noh, näiteks on matemaatikaõpetajad, lihtsalt ma toon selle ühe näitesi, et siis kindlasti tasuks ka nende õppimisüritustel osaleda, sest seal tõenäoliselt on, mitte tõenäoliselt, vaid väga kindlasti on väga palju selliseid ärksaid Edwiningu õpetajaid, kes matemaatikaga tegelevad või kes on matemaatikaõpetajad, et nendest kohtadest on väga suur potentsiaal siis leida omale üks hea partner. Siis mis veel tegelikult üks uudis on, mis Edwiningus hakkab tulema, on lisanduvad Edwiningu loengud. Ja seda ma ootan ka väga suure huviga, et peaks siis tulema sellised kahe, isegi seda pikkust ei oska öelda, võib-olla tunnised, kahetunnised sellised ekspertide loengud, et kes siis nagu Edwiningu õpetajatele siis hakkavad mingis teemast midagi rääkima. Et see on nüüd kesksel kasutaja toel üks plaan siis, mida 2014. Aastal juurutada. Aga kui veel mõne sõnaga Edwiningu õppimisüritustest, et väga sarnased nad on koolielu õppimisüritustega, enamasti on nad inglise, saksa või prantsuse keeles ja tutvustavad uusi meetodeid, tehnoloogilisi vahendeid, aga nüüd 2014. Aastast on teemade valika laiem ja natukene rohkem siis seotud ka Erasmus Plussi suuremate eesmärkidega, noh näiteks üks, mis mulle siin kohe meenub, on noh, näiteks koolist välja langemise pidurtamine ja nii edasi, nii et väga soovitan sellel silma peal hoida ja nendel õppimisüritustel osaleda. Siis räägiks natukene ka rahvusvahelistest üritustest, et mida me oleme planeerinud. Et sellel aastal siis toimub kindlasti Eesti, Läti, Soome traditsiooniline kontaktseminaar ja me oleme valinud lasteaiaõpetajad ja on välja pakutud, et see võiks toimuda augustis 2014 Eestis. Siis on kutsutud meid osalema kontaktseminaarile Läti ja see peaks toimuma siis Jurmalas septembris 2014. Ja kus siis oleks Edwining, ka Edwining Plus maad, et nendest ka mõne aja pärast ja see kontaktseminaar toimuks vene keeles. Aga lihtsalt võib-olla infoks veel nii palju, et neid kontaktseminaare plaanitakse aasta jooksul kogu aeg jooksvalt ja neid lisandub siia kalendrisse veel, kuhu Eesti õpetajatel on võimalik minna. Et kontaktseminaaridele üldse rahvusvahelistele üritustele kandideerimine käib niimoodi, et Q2 enam selle toimumis siis avalikustame selle kandideerimistaotluse ja mida siis kõik soovijad võivad täita. Ja tegelikult need kriteeriumid on ka üsna lihtsad, et õpetaja peab olema osalenud Edwiningu projektitöös ja et ei ole siis viimasel ajal siis sellistel rahvusvahelistel üritustel osalenud, et meie soov on see, et kõik, kes Edwiningut teevad, et ühel või teisel moel siis ühel hetkel ka selle Edwiningu kogukonnaga natukene lähemalt saaksid kokku puutuda. Siis ka sellel aastal on ka Edwiningu konverents, et kuigi ta tavaliselt toimub märtsis aprillis, siis sellel aastal on ta lükatud
edasi detsembrini ja pühendatud siis Erasmus pluss programmile, et peaks olema selline avakonverents. See konverents on planeeritud väga suurejoonelisena, et oodatakse ligi 500 külalist sinna ja loodetavasti ja ka päris kindlasti siis Eestist osalevad seal ka õpetajad. Ja seekord oodatakse eriti selliseid uusi e-twinningus osalejaid, ehk siis neid õpetajad, kes küll teevad projekti tööd, aga võib-olla siis sellistel rahvusvahelistel üritustel veel ei ole käinud. Ja siis toimumiskohana siis on planeeritud Rooma. Siis toimuvad ka sellised rahvusvahelised koolitused, ehk siis BDV-d, nagu neid edviningu maailmas kutsutakse. Ja siin te nüüd näete siis seda 4 planeeritavad BDV-d, mis siis 2014. aastal peaks toimuma. Ja maikuus siis Türgis ja tõenäoliselt Istanbulis toimub siis rahvusvaheline koolitus teemal virtuaalne elu ja reaalne elu, ehk siis kuidas õpetajad saaksid ehitada silda õpilaste virtuaalmaailma ja reaalse maailma vahel ja kuidas nendest võiksid projektid vormuda. Siis kui te nüüd vaatate järgmist BDV-d, mis tõenäoliselt toimub Tallinnas ja Eestis, et praegu ma veel 100%-lise kindlusega ei saa väita, et see toimub, et peame tegelema natuke korralduslike üksikasjadega, aga siis selle edviniku kogukonna üks soov oleks, et tuleks Eestisse ja tutvuks siin ka programmeerimisega ja kuidas see programmeerimine on siis ainetesse integreeritud ja loodetavasti, kui kõik hästi läheb ja kõik ikkagi toimub, et siis on meil 2014. aastal võimalus siis näha ka edviningu mänge või äppe või mis on siis õpilaste poolt tehtud. Siis oktoobris 2014 peaks toimuma üks rahvusvaheline koolitus Kreekas, aga teema on veel täpsustamisel. Ja novembris 2014 siis Portugalis ja mis siis tegelikult see koolitus siis keskenduks võib-olla siis sellele koolist välja langemise problemaatikale, et mis siis on ka üks Erasmus plussi eesmärk või probleemides siis, mida selle programmiga püütakse lahendada. Siis lubasin rääkida mõne sõnaga, et mis asja on edwinning pluss, et see programm siis käivitus edwinningu kõrvale siis eelmisel aastal. Ja kui siis edwiningusse on haaratud kõik Euroopa Liidu liikmesriigid, eks ka Norra, Island, Sveits ja Türgi, siis edwining pluss riigid on Armeenia, Azerbaidžaan, Gruusia, Moldova, Ukraina ja Tuneesia. Et nende maade õpetajad siis võivad ka läbi viia edwiningu projekte ja sellises projektides osaleda, aga väikese agaga. Et edwining pluss õpetajad ei otsi partnereid, vaid nad otsivad projekte, et nad saavad liituda juba käimasolevate projektidega, et kui ma siin webinari alguses juhtisin teie tähelepanu sellele edwining pluss foorumile, et see on põhimõtteliselt koht, kus te nendega kohtuda saaksite, aga mitte võib-olla selleks, et arutada, et mis projekti koos teha, vaid et kutsuda neid oma projektis osalema. Mina isiklikult arvan, et need maad on väga huvitavad ja võib-olla meil on ka võimalus siis olla ka nagu sillaks ja vahendajaks, et kui teie projekti iseloom kuidagi pidi lubab liita edwinning pluss maadest õpetajaid, et siis kindlasti kaaluge seda võimalust. See, kuidas te seda teha saate, või esimest sammu astuda on see, et te peaksite oma profiili märkima, et te olete valmis tegema koostööd edwinning pluss maalt pärit õpetajaga. Siis võib-olla siin kohal veel infoks nii palju, et planeeritakse ka kontaktseminare edwinning pluss maadega ja ka nendel maadel. Aga see kava ei ole veel
päris selgelt täpsustunud, aga kellel on nagu soov sellega tegeleda ja nendelt maadelt ka õpetajaid võtta, et siis kindlasti olge ka selleks valmis, et võib-olla tuleb ka mõnel kontaktseminaril osaleda või selline võimalus tekib. Nii, ja siis tegelikult veel lõpetuseks tahtsin ma veel rääkida sellisest e-twinningu ambassadoride koosist või kursusest, et kui keegi tunneb, et ta tahaks osaleda sellisel üle-euroopalisel kursusel, kus siis e-twinningu õpetajad, ehk siis e-twinningus kogenud õpetajad üle Euroopa arutavad selle üle ja õpivad meetodeid, et kuidas e-twinningust rääkida kolleegidele ja kuidas olla e-twinningu hea saadik omal maal, et siis on võimalus sellel kursusel osaleda. Et ma praegu arvan, et ka siin meie webinaris on nii inimesi, kes on e-twinningu ambassadoride kursusel osalenud, et võite siia chatti kohe kirjutada, et missugused olid teie muljed, aga kindlasti on see üks võimalus sattuda kokku selliste aktiivsemate e-twinningu õpetajatega ja kui selline soov on, et siis minul on võimalus siis registreerida sinna kuni 3 Eesti õpetajat, et siis palun andke mulle märku ja andke endast teada, et sellisel kursusel tahate osaleda. Ja see kestab 2-3 nädalat ja minu teate isegi on veel nagu kaheastmeline, et kui te nagu ühe kursuse ära lõpetate, et siis teil on siis võimalik järgmisel tasemel osaleda. Et need õpetajad, kes eelmisel aastal osalesid, et sain just tagasi seda, et olid peaaegu maksimaalselt täitnud kõik ülesanded ja saanud nagu väga, väga kõrge skoori. Et seda oli väga, väga rõõmustav lugeda. Aga nüüd mulle tundub, et ma olen enam vähem kogu oma juttu ära rääkinud. Olen teie tähelepanu siin kinni hoidnud pea tunni. Ja ma nüüd pean tunnistama jälle, et ega ma selle webinari etiketiga nüüd väga kursis ei ole, aga ma arvan, et nüüd oleks see koht vist, kui ma peaksin andma võimaluse teil küsimusi küsida. Et kui on küsimusi, et siis andke käega märku või kirjutage siia vestlusesse. Jah, e-twinning plus riikidele on ka oma koordinaator ja tegelikult ka käib see kinnitamine neil üsna samamoodi. Kas te aprilli koolitusel te mõtlete lasteaiaõpetajate koolitust, jah? Et märtsikuus teeme selle avalikuks. Et tegelikult võiks ka kohe teha, aga lihtsalt toimumiskohaga on veel nagu mõned kokkulepped vaja sõlmida. Ingrid küsib mu käest, et kuhu tuleb info. Tõenäoliselt, kui salvestuse teeme, et kindlasti me jagame seda sõpruskoolide blogi kaudu. Et kes on e-twinninguga tuttavad, et nende jaoks on see juba väga tuttav koht, aga kes ei ole, et siis tegelikult tasub külastada seda sõpruskoolid.blogspot.com
.com ja te tegelikult sattute ühele sellisele väga nii-öelda heas elujõus elavale blogile, mida me oleme pidanud aastast 2005. Ja kus on siis tegelikult kogu Eesti eetvinningu kroonikaga kirjas ja seal me tavaliselt kõiki oma uudiseid ka avalikustame ja tõenäoliselt siis ka selle salvestuse info paneme sinna välja ja ma arvan, et Ingrid saadab ka kõigile osalejatele veel selle salvestuse info. Ja muidugi need koolituste kohta infot, kust otsid, on siis see innovatsioonikeskuse veebilehelt. Ja üks asi veel, et kui siin on praegu neid õpetajad, kes ise teete projektitööd, et juhul kui teil on nagu midagi sellist väga hästi õnnestunud ja te oleksite valmis nagu nende leedviningu koolitustel üles astuma oma projekte tutvustama, et siis võite ka julgelt mulle meili peale saata ja tegelikult väga tänuväärsed on alati need just õpetajate endi lood nende oma projektidest, et iga projekt on omanäoline ja väärib tutvustamist, nii et andke aga julgelt teada, et ärge hoidke endale ainult. Et muidu ainult projektivõistluse lindajad näevad. Aga üks asi, mis ma unustasin ütlemata, et me ei ole veel välja kuulutanud selle aasta projektivõistlust ja põhjus on tegelikult see, et eetviningu üle-euroopalise projektivõistluse hindamiskriteeriumid pisut muutuvad, aga kuidas nad nüüd täpselt muutuvad, et see selgub ka lähipäevil, aga kindlasti tuleb ka eetviningu projektivõistlus ja mida me kindlasti ka teha plaanime veel on siis sellel aastal siis eraldi eetviningu aasta lõpetamine siis selle projektide hauindamise ja see peaks siis toimuma maikuus, et selle ja unustasin ka veel ütlemata. Aga siis, kui aeg on läbi ja küsimusi rohkem ei ole, et ma tõesti tänan teid südamest selle õhtuse aja eest ja suur tänu teile ja ilusat veebruarikuu õhtut ja kena kevadet, et paistab, et see juba tuleb.